an chimh hngami thawngṭha bia le an i timhtuahmi vialte siseh, cu pin zong ah cun nangmah nih an nunnak rian na ṭuan le na chimh hnga dingmi vialte zong hi Bawipa nangmah kut thiang chungah kan in pek ṭhan. Na Thiang Thlarau hrimhrim an sak laimi an chim laimi ah hin ron umpi ron phuanpi rih hna law Bawipa Pathian a ngaitu vialte nunnak a thleng khotu si khawh nakhnga na Thiang Thlarau ṭhawnnak ron telpi ko hna tiah zaangfah kan in nawl ko. Tuzaan caan thawk in kan tuah hngami kan program dihlak chungah hin na fanu le na fapa hna damnak pe hna, ṭhawnnak pe hna, a hlei in thlarau ṭhawnnak run pe hna, run chap ko hna tiah zaangfah kan in nawl ko. An nunnak dihlak nangmah kan in pek ṭhan, na min sunparnak ca tu run hmang ṭhan rih ko hna tiah Jesuh min phat lawng bochan in lunglawm ten thla kan cam, kan biakmi Bawipa le kan Pathian. Amen. Cun kan dihlak kan ṭhu kho cang, anmah nih khan a ṭha rem ti nih khan caan an van lak beh ko lai. Hmasa in kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Hika hin dawtmi a ka pe Khrihfabu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Dam le lawm tein kan i hmuh khawh tikah hin kan nih nupa zong kan i lawm tuk. Hlanpi in thla kan camnak Bawipa nih a kan leh i nan thlacamnak zong Bawipa nih a kan leh i tuzan caan ah a tak in kan van zunmi si kan i lawm taktak ti kha ka van nolh ṭhan duh. Ei hi ka voikhat honnak se ka hi. Cun he Sailo pa tu cu thawngṭha chim cang. Ka fapa Sailo zong nan rak auh, nan fapa, nan nau, nan u bantukin nan rak zoh caah kan i lawm tuk ti kha si ka van chap duh fawn. Kan nih chung hi 1998 kum dong ah DC ah Maryland ah kan phan. CBMC khi a dirtu khi founder lakah kan rak i tel ve, chungkhar tling te telmi ah kan rak si ve. Cun ticun ka khin kum 18 hrawng kan um hnu ah Indianapolis ah tu hi 2016 khan kan van i ṭhial le cute cu kan khuasak ning cu siselaw kan fale upa bik sai lo cun Rosie Boy Thapar cun Cross Par Moy si an nih zong te cun Indianapolis ah Cross Academy sianginn an tuah i te cun Pathian rian lei ah an si khawh tawk in kar an hlang ve. Sailo zong khua kan tlawn tak peng, kan nih nupa zong kan tlawng pah peng tiok ngot ok se he nikhua caan ṭhat ah hin cun cute cun Pathian hmanrua te ah a hme te ah Bawipa nih a kan siam ve. I tuzan caan ah tawite van in cah hna ka duhmi cu kan nih chung zong hi kan caan kan rak tuhmi tete, kan caan kan pekmi, caan ṭha kan pekmi tete a theitlai nihin ni ah kan zunmi te si. Kan fale Pathian lei ah hiti ti an ṭhannak hi anmah tawk tein Pathian bia ah an i lawmhnak hi nu le pa le chungkhar nih Pathian bia heh tiah kan rak kalpi hna mi caan caan ṭha kan caan ṭha kha kan rak pekmi si. Khanak khan tam deuh caan ṭha kha rak pe usih hi nak ṭha ah ai cang dingmi fale ah a chuak ding an si. Cucaah tuzan caan han rami nu le pa hna, fale hna, nan caan ṭha Bawipa ca pe ko a laka si hrimhrim lo, a thei a tlai hrimhrim lai caah itu bantuk crusade le camping ah hin kan huam lo bu zong hin he tiah hin a rak kan hnek la rak kan kalpi peng pa cem nih hin le huam lo bun kan kal lengmang, kal cem hra ta mi khi thil nih khin a suai ve cu mu kha kan suai mi nih khan a kan suai thai le ti dirhmun tiang a phan mi hi kan si cu. Cucaah na caan ṭha hi Bawipa caah tuh ko, pe ko. Pathian minung mi hman hna an rak rat kip ah hin thla a kan campiak lo tu hi an um lo. DC phan mi paoh nih cun an thangṭhatnak ah hin kan kal lonak kan i manh paoh kan kal peng le kan fale hna cu chim an ngakchit le men rak neng ngai ve ko. Cu bu cun kan thawhpi peng hna le ti khan atu an dirhmun te thlaici kan zunmi te khi si caah thlaici ṭha hi kanmah chung tluk tal hi cu khuakip nih hin Laimi hi ka ummi nih hin zun a tlawm bik a niam bik seu selaw kanmah chung tluk tal cu si cio hna ti hi duhfaknak hi kan nei ngaingai. Thla zong kan cammi hi si. Cucaah cun tutan hi caan ṭha si. Cathiang ah thaizing ah zei na lawh lai nai thei lo. Caan ṭha na neih mi hi sullam sullam nei tein hmang. Ni le caan an liam lengmang, na caan kha nang teh zeitin thla na hman ve tawn? Bawipa caah zeitluk in thla na hman? Bawipa a neihmi cu Bawipa nih a kan pek ve ko lai, a kan neih ve ko lai. Khual kan tlawn lio ah nai ah khan Kawlram ah kan va tlung. Cu kan va tlun lio voidang zong ka chim tawn. Kan va tlun lio khua tampi kan pal le cu ahcun khua zeimawzat cu kan tlun le tlun lo a thei ko nain a ra lomi zong an um, cun a thei lomi zong an um tikah kan va phaknak i kan va hmuhmi hna le hal zia thiam deuhmi khua nih tampi bawmhnak MCRC nubu min in kan tlung le an hmuh. Nain naih awkah kan thei lomi le an tlung ti zong kan thei ko kan leng ve lomi kan chawn bia lomi cu kan lanhtak ve ko hna. Kha bantuk khan Bawipa zong kan neih ve, kan chawnh ve, kan rel ve, kan i pek ve ahcun Bawipa nih a kan neih ve la kan herhmi a kan pek ko lai. Fanu fapa caah hika hin kan ra le lungsivanghnak hna si sual maw? Thi nung nain thimi hna tampi nu le pa an um cang hika ram ah hin. Cucaah cun Bawipa kha naih ko hna usih. Kan naih hrat ahcun Bawipa nih a kan pek ko lai. Cu tu caan hi caan ṭha a si. Kan caam chung te hi tlolh lo tein chungkhar tling in rak ra kho dingin Bawi Khrih min ka van in sawm hna. Tu caan hi caan ṭha si timi hla te kan i hrawm ṭi hna lai. Maw ka pa, na fale kan nunnak hi zei a lawh lai kan hngal lo. Ni rel thiamnak tu kan cawnpiak law kan umkal nakip ah Thlarau Thiang nih kan hruai law ti dai pawng ah ramhring lak ah kan pawhter ko. Kan ca caan ṭha cu tu a si. Na nun nak zei aa lawh lai hngal lo. Ni a liam, ni sunglawi zong an liam i caan ṭha kan ngei ti lai lo. Atu caan hi caan ṭha a si. Kan ca caan ṭha cu tu a si. Na nun nak zei ah lawh lai hngal lo. Ni a liam, ni sunglawi zong an liam i caan ṭha kan ngei ti lai lo. Atu caan hi caan ṭha a si. Atu caan hi caan ṭha a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Atu caan hi caan ṭha si timi hla a satu le ngaitu kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Kha atu caan caan ṭha simi hi man nei tein hman khawh kan i zuam lai. Pakua dih ding si caah pariat le minute 50 lam ka set lai i minute 30 caan kan nei i cu chungah cun kan chim lai caah khan si a ngaitu zong kha hi biatak deuh in nan ngaih ve hau lai ti kha ka van in chim duh hna. I atu kan ṭhut ning hi zaangfahnak tein hika lei ṭhumi vialte kha hi kan van i fonh law ka duh ngai a har maw? Zeicahtiah ka hrawng ka dir lai hika lei ka chim lai caah ti kan van chim pah thluahmah ko lai. Hi pat lo ning in kan tlangtar zong ka fianter manh lai lo hi kan caan vei deuh caah hin khoi kan i hla ka sawh la hi hi a kan lo. Eh kan ma man test ve hi cung ko hi la tang kan ma eh cung he ai cung le kan zong se hai ha. Kha khi vialte cawn ding ka timi ka van langhter pah cuahmah ko. Kha zoh u law, Eden dum ah Pathian nih Evi le Adam a ser lio hna ah Lucifer vawlei an hlonh cangmi Satan nih ziaza ṭhalo in Evi a hlen i a vapa tiang thei a eiter i cu nak cun vawleicung mi dihlak ah sual a lut ti kha kan cawn. Hi cu sual a lutmi cu baya ka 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 lan colh ko lai. Thingkung in ka van tahchunh lai. Hi thingkung ah hin A ci khi Eden dum i kan comi sual ci a si. A kung khi sual kung a si lai i a theitlai khi sualnak thei a tlaimi. Ka rak ruah palhmi cu a theitlai sualnak ka tuah ruangah hell tlak si rua tiah ka rak ruah. Zudin ruang, i vuak ruang, tazacuai ruang, palhnak tuah ruangah hell tlak si la ti khan Sunday school an rak ka cawnpiak ve sual tikah khan Bible an rak pemh ve lo le cuticun ka ruah. I Pathian bia ka van zoh ṭhan ve tik i kei ka fianmi cu hell a kan thlatu hi kan tuah hlanpi sinak sual ruangah hell kan Hi zathang phun ka si. Ka zathang sinak sir a ngah lo, zuar zong a ngah lo, hlonh zong ngah lo. Eden dum kan sinak pi kha kan si dih ko le zei ruangah Bible nih nan si a kan ti. Minung lei ruahnak ah cun phunphun in nan ruah la nan tuak la. Tuak lengmang hlah u Bible bia hi a zum in zum ko u. Keimah engineer zong nih engineer ka tuak le ka palh thluahmah ko. Cucaah cun tuak ding si lai lo, a zum in zumh ding si lai timi te kha ka van chim. Cun Khrihfa kan sinak le Bible caah hin zeitindah a si tiah cun theih ding, a theih i theih ding tampi a um. Theih herhmi ha tam deuh. Tuah ding hi ca tlawmte ha nan khuaruahhar men la maw? Cu theih ding vialte can kan theihter lo le aw tuah an kan fial colh cu aw. Zarhchiar sermon zong ah hi tuah u, i daw u, cheuhra cheukhat pe u, thla va cam u ti lawng te. Theih ding vialte kan thei lo kan tlolh dih ai. Zei theih ding zathang phun ka simi ka pa nih ka chim hlah zong ka thei hnga lo. Ha ka chuah ni thla hi ka ka nu le ka pa nih ka chim hna lo zong ka pa te hmanh ka thei hnga lo. Kha theih lo ding theih ding kan bau ruangah Hosea ngan pali a hme paruk ka zun u ka mi hna cu theihnak an bau caah an rawk dih. Theih ding kan i thei lo cu. Atu zong an ngai ngai lo ah zoh u. A khua peng a tlang a ti hna kan kal sualmi he theih ding kan theih lo caah a si. Keimah Zathang phun ka si tlangpi ah kanmah chung lawng kan um. Khuathar ah ka unau Zathang an tampi, Zophe an tampi. Zathang cu thisa khat kan si cu. Cu thisa khat cu don kan chim lo le aw. A peng le tlang le khua rumro khan hruaitu a palhmi nih an kan nawnnok an kan nawnnok le khua le peng le tlang hna hi i kah dedeng hnan kan um cang hi aw. Theihnak kan bau cah si. Khamnak kong zong ah cu bak cu si ko. Kha a theitlai khi zeidah si? Zu a dinmi, nupa sualnak a tuahmi, thil a firmi, damiah ṭaihmi, luan deuh in gangster hna lut i meithal kah hmangmi a theitlai. A theitlai ruangah hell tlak si bal lo. Kei cu theitlai ruangah hell tlak si rua ka ti le ṭhat kai tim le ṭhat kai zuam le Mizoram ah ruah lo pin hi ka dawt nih hin khem ah kan lut ve la ti le kei cu lu ka hau lo ka sual lo ka ti le kan va lut. Cu nak ah cun kan sayapa nih kei cu miṭha ka si van kai la timi paoh kut thlir u ti le ka hei thlir ko. Ka sei chia ngai ko. Cu tikah ka hawi le pahnih thum li nan thlir ve le kan sayapa nih a timi cu saya MC hi Kawlram ah engineer ka awng i UNICEF ah hi engineer officer ka ṭuan ti ti pek te hna Zokhua ti zong khi kanmah nih kan tah sakta ti khi kan tuah Tidim ti zong khi kan tuah pumkhat Mirang pa le tiin Hniarlawn ti zong khi kan tuah cu ka tlanval lio i kha ti si ka si cuahmah mi vei kha a si le cu vialte ah cun ṭhatnak in ṭhatnak in ka hawi le kawl pawl zuan din zongah taring nih zupuan rak kan ah sakhi 30 an kah le chungril an kiau le zu he me an ti le kei cu ka ding la lo he ka thla sual la. Atu zong ah nu le pa nih nan palh cah dahawh nan fale sual an tuah tikah sual lengmang hlah he na tla la a hmaan lo tikhan ti phung si lo. Kan palh dih cu hi Kawl holh ah khin ti a hma mia daw a hmaan phit la de. Palh a tam tukmi kha a dik ah kan ruah dih ee. Ka chim rih la college kan kai lio hrawng high school kan kai lio hrawng ah Kachin Karen tapung khi misual tiah nivun nih a kan chim le kan i lun cu. Kawl ralkap tu miṭha kan ruah cu chim ning paoh khan kan thluak kan ṭawl. Atu kan van fim deuh vawlei cung kan hmuh le hi Min Aung Hlaing te nivun te tu misual CNF hi Kachin Karen miṭha ai le talam hi aw hi cucah theih hma na herh tuk kha an kan lai. A ci ruangah he kan tla chir khawh si lo. Mirang holh a ṭial ning te ah van ngai aw. Sual ci paohpaoh khi S-I-N a hman la sin. A theitlai paohpaoh S-I-N-S a ti lai. Sin he ci a ci ruangah hell kan tla. A ci ruangah hi Satan nawl kan ngaih ruangah sual ci nih a kan ciah dih. Cu ruangah Pathian thin a hung i a ti. Cu a thinhun cu sual ci na keumi nan si ca he sualnak thei nan tlai ee. Sual cin hrin ka si. Ka hung ṭhang le misual pa ka si. Ka tuahmi kha sualnak a si. Tahchunhnak te Pathian biatak pemh lo bu khin thawhlawm tam cem tho sual u law Khrihfabu nan kan uk dih la. Ka duh ning in nan tuah lo ahcun hi tho ti la lo hih ti bantuk fihnung ṭhiamṭhiam si cu. Pathian dawtnak a pemh taktakmi cu an thawh tam paoh le an i tangdor deuhdeuh. An cawnsan paoh le an i ṭhum deuhdeuh. Kha cucah sual le sual kan timi zong khi zuding sa ei gangster lawng khin ruat hlah usih. Kan lungput hrimhrim ah dawh ai dawh ti lo cu khi. E, mi kan hmuh ning a chia tuk. Kanmah sual le kan hmu kho lo. Kha ai palh dih hi aw. Thlarau Jesuh nih cun zei a kan cawnpiak ning ah mi sual hmu loin nangmah sual tu i hmu law ti he a kan cawnpiak. Kha si ahcun a theitlai ruangah hell tlak si lo, a ci ruangah hell tlak si timi te ka van chim i sualnak cu i chir khawh. Na zudin nai chir lai, zuding man in thleng lengmang ko. Sual ci tu khi chir khawh si lo. Cun he thongtla pa zong ai chir kho ko. Nu vai ṭhenmi hmanh an i chir le an i fonh ṭhan ko. Tuahnak mi paoh cu remh khawh. Cun Bawipa zong nih ai chir i a nawl ngaimi cu a ngaihthiam hna. A ci tu cu pakhat hmanh a kan ngaithiam lo. Cucaah Kha Efesa ngan pahnih teo ka zulu chim diu Efesa ngan pahnih a hme pakhat hlan ah cun nawl nan rak ngaih lo ruangah thlarau lei ah mithi nan rak si kha ka fianter lai. Eden dum lio hlan ah cun Evi le Adam nan pi nan pu nih Pathian nawl ngai loin Satan nawl tu an ngaih caah thlarau lei ah nan thi. Cucaah van le vawlei khal thlarau sual thurhnawm hlennak in nan nung i atu nanmah kanmah cung zongah hin Pathian thin a hung ee a pe pathum ah. Cucaah Pathian thinhunnak tuar dih ding kan si tiah a ti. Pathian thinhun zoh law Satan nawl kan ngaih i Pathian nawl kan ngaih lo i sual sinak kan neihmi ruangah Pathian thin a hung. Cucaah Pathian thinhunnak tuar ding nan si ti le Pathian thinhunnak cu tuar si law zeidah kan tuar lai? Biahalnak a um. Van i hal le van i leh ah a fiang ngai hna nain nan caan tawi tuk le ka fapa lawng ka hal la. Pathian thinhunnak hei tuar law zeidah na tuar lai? Zei ngaihchiatnak, harnak, zawtfahnak, thongtlaknak, ṭha tuk kai lawm. Kha kha si deuh lo. Ka chim colh ko la. Pathian hi sinak sual ruangah thin a hang tuk ruangah thinhun tuar ding kan si. Kan tuar taktak ahcun a fak bikmi hell ah kan tla lai. Ka zul u, Pathian thinhunnak kan tuar ahcun hell ah kan tla lai. A si ah hell tla lo i van kainak ah zeidah a herh lai? Phunphun. phunphun chim ding cu um la zumh he pianthar he hrin ṭhan he Jesuh khamhnak he vailamtahnak he hla zongah kan sak lengmang le asinain kan langhtakmi te um cu. Cute cu hi tuzan rami hin mi vanṭha nan si. Hmun ah nan ra. Khamh a fiang cangmi zong nih nan fiang chin lai, nan fale cawnpiak nan thiam la. Sunday school siasiamah te hna ra u. Sunday school nan cawnpiak tik hna keimah bantuk khan maw na sual ahcun hi na tla la ti hna lai u ci. Ṭhatnak na tuah le van na kai la ti hlah u Bible ning a si lo. Cucaah atu ahcun ka van chim lai. Kha pakhat nih ka let te ko hi pastor te si lomi paoh ka hal hna. Pathian thinhun ruangah hi kan tla lai. Hi tla lo van kainak ah zeidah a herh lai? Ngaihthiamnak aho ngaihthiam? Kha chim ding a tampi la keimah nih ka leh colh ko la maw? Hihi i tlaithiam a sullam pakhat na cheu hna kan chawn mi minute 30 ah ten a hauh ca khan ka ngaithiam maw? Hell kan tlaknak a ruang kha zei? Pathian thinhun ruangah hell kan tla. Sinak sual ruangah Pathian thin a hung. Pathian thinhun ruangah hell kan tla. Hell mei cu Pathian mi hremnak a si. Pathian thinhun ruangah hell kan tlak caah van kan kainak dingah Pathian thindam a herh ee. Bawipa min thangṭha ko seh. Hallelujah. Cuti cu kei zong ka rak hrelh le ka rak pemh lo le thil ṭha tuan van kai ding lengmang cu ka rak fuh tikah ka lo thluahmah kho. Ee cu i van kai ding kut ka thlir lio ka sayapa nih ee sayapa nang cu na ding na ṭha cu ding sa ei lo te na si le van kai ding in na kut na thlir ngam le kai lawm tuk a ti le aw a van ka peh rihmi cu amah erawh cu a ti le Mizo holh in amah belte mu hell ah na tla lai i hell tlami lakah mi ṭha cem na si lai caah khuabawi ah an rak in thim te lai e. Hell ram khuabawi cu nan duh cio maw? Chief Minister zong zei hlei lo, President zong zei hlei lo. Mei kangh lawng te kangh bu i cu lak i khuabawi hna cu nih chuak. Pathian thin a hun ning khi zoh u. Khi khi sual ci ruangah si. Lai Bible thiang nih Pathian thinhunnak tuar ding kan rak si ti. Mizo Bible nih thinur na fa ni sa reng a piang kan nih Pathian thinhunnak tuar bu i hrinmi kan si hi a ti. Rual uk Study Bible ah kokek thinhunnak i a fa kan si. Hi New King James Version zongah hi we were by nature children of wrath. Thinhunnak fa kan si ti thiam si ko lai. E vaya Kawl Bible ah pakati a tain a met ro ku khaya do tu phi chia i thinhunnak tuar ding kan si zei ruangah sual ci neimi kan si ruangah kha si cun Ka tak lai kan caan a tawi tuk. Kha Rom panga hme hlei nih Kawl Bible te khi ka rel piak hna Kawl holh thiam mi paoh. Bawipa nih bia thluachuah pe seh. Lai holh ka leh la le ka zul u. Mi vialte cu sual ci nei an si caah thihnak nih a ciah dih hna. Taksa thih zong phan, thlarau thih zong si, thlarau thih cu hell tla. Khi ka Bible te khin kha a hnan hna la a pit lo do cio a ti maw? Sualnak an tuah ruangah a ti lo. Sualnak kan tuahmi cu sual ci hrin kan si ruangah sualnak thei a tlai khi si ko. Cucaah sual nei an si dih caah an thi, an thlarau zong hell ah tla lai e ti kha hika bia nih a kan chimh. Cucaah Pathian thinhun ruangah hell tla ding kan si caah van kan kainak ding a herh hmasa cemmi cu Pathian thindam a herh e. Tahchunhnak ah ka piangthar le hei ti lo te na pianthar ko bu Pathian thindam hlah seh law te Jesuh ka zum ka zum ti Pathian thin hung peng seh law teh. Pathian kut ah pei hell le van cu um ko cu. Kha cu ca hi ka zawn a biapi tuk ning te hi nan van tlaih khawh cang lai ti ka zumh i kha Pathian thindamnak cu ti aw thisen ah a si. Kan nih cu thisen cu fih zong kan fih men hna tangka tampi kan nih cu kan thindam. Nan Pathian ca ai dang. E van le vawlei bantuk in nan ruahnak le ka ruahnak ai khat lo. E a khami kha thlum nan ti thlum ka kha nan ti. Anak kha rang nan ti rang kha nak nan ti. Kan i let talam minung le Pathian keimah cu a kan ti caah Pathian thindamnak a Bible bak in kan rel la mu. Kha Roma ngan pathum he 25 van rel he ko thang pin. Pathian nih zeidah a umter? Thisen zei hrang ah dah umter? Amah thindamnak ah a thindam lei kap i khamhnak kong na fian ahcun na fiang tuk lai. Nu le pa na sinak hmanh in na fiang deuh lai. Kan nih cu fiang huaha lo pin dawh kan um peng zaw. Cu tikah hi pum zong kan huam huaha lo. Thangṭhat zong ah kan tui huaha lo. Paul le Silas cu thong an tla le hlan sa le thlan cam zei ruangah khamhnak an fian tuk cu. A ṭha tuk mi an comi nih khan cincik te hna kha buainak ah chia ti lo. Hi a ṭha cemmi kan fian i kan co taktak ahcun mi he vai sik ding caan kan i manh ti lo. Lawmh chim ding a tam tuk he. Mi thang va chiat ding caan zong kan nei kho ti lo. Cu bak cu si ko kha. Johan kuai khat ngan pahnih a hme pahnih kun re rio. Kha Jesuh cu a van ti cang. Thisen nih a damter ka ti Jesuh in ka hin a van ṭial. Jesuh vancung khua um lio ah thlarau a si le thisen nei lo. Nangmah le keimah he tlak sian lo caah thisen lonh lawnglawng ah thindam a si lai caah Mary nau inn ah a khumh i taksa in thisen nei in a chuak. A thisen vialte vailam a kai a thih hlan ah a thlen a chuak dih. A mak tuk aw. Khi bang hna khi a ruah awk kan rak thei huaha lo ee zaangfak tein. A si lo. Nangmah na hel tlaknak thinhunnak damtertu rak si. Bawipa min thangṭha ko seh. Kha a tang Johan kuat khat pali pahra van rel rih u. Cucaah i daw u, i daw u, thawngṭha kan chim. A ṭha ko nain Baibal nih dawtnak a timi cu he nan tlak ko dingmi Pathian thinhun ruang he tla dingmi kha a fapa van thlah i a fapa thisen a luangmi vailamtahnak nih Pathian thin a damter i ngaihthiamnak nan comi hi pei dawtnak cu si cu. A va mak ve kan nih cu innpa va daw hei ti bantuk in kan i kan hei dawt khawh lo ning chimtu zong nih kan tuah kho hlei lo a ngaitu zong a ṭha tuk kan ti le nunpi khawh ding a um hoi lo ai kha Leviticus 17 11 ban rel lo. Bawipa nih bia thluachuah pe ko seh. A va ṭha ve. Oh, hi caan dawh hla nan kan sakpi lengmang mi dawtnak dong thiam lo Bawipa dawtnak misual kan lei ah ṭang i nan timi vialte hi sunglawi tuk sunglawi tuk. Ha minute panga lawng caan ka nei i kha zoh Israel mi hna Egypt ram i innkaba thisen an luatnak kong hi Passover Lanhtak a ti. Hi vialte hi vei ah Korin kuat khat a ngan panga hme pasarih ah a ṭialmi cu kan Lanhtak tuufa Jesuh Khrih cu raithawinak ah pek a si le an thah cang ee tiah ṭial. Lanhtak lio i an thahmi tuufa hi Jesuh a si tiah a ti. Kha sia hrawng i ka far le pawl kha khi ka inn ka pa thisen khi a chungah minung an um. Pathian nih ne u ti hna Moses nih chimh hna neh dih. Aho caah dah thisen khan neh? Khakha le Lai hrawng kha misual caah a chung ummi caah ṭha tuk. Ka tuzan rami nan van ṭha tuk hi ngai u. Inn ka ba thisen hi Pathian ca an neihmi si. Kan nih kan chawhkat lengmang cu le dawhkhamnak kan fian huaha lo cu. Zei ruang ah dah thisen cu Pathian ca an neh? Thisen nih Pathian zeitindah a umter? A thin a damter. Hallelujah! Kha zoh law Pathian nih thisen a kawl, a hmuh, a hmuh tikah Pathian zeitindah a um? A thin a dam, cu hnuah zeidah tuah? Lanhtak! Pathian nih thisen a kawl, thisen a hmuh, a thin a dam, a lanhtak hna. Sitep pali tampi a tuah hnu ah aw innchungkhar pawl kha Pathian nih an zaangfah cang hna ee tiah an chimh le ee si maw tiah an theih cu. Khamhnak hi a theih i theih ding tuah ding um lo. Pathian an khamh cang hna kha ee si tak ti. Fapa upa bik a kan that lo ti a va ṭha ve. Cu bak cu si ko. Egypt le kal le thisen a hmu lo le hrin hmasa bik a thah. An ṭap le zan khuadei kha hi kan caan dih lai. Zei ruangah dah Egypt mi an ṭah? An fa upa bik a thi. Zei ruangah dah a thi? Pathian thindam lo caah. Ziah dah Pathian thindam lo? Thisen an nei lo. Zoh law, Jesuh thisen he innkaba thisen Pathian thindam lanhtak ah khan an khamhnak a um cang. An i hnu an chimh hna hnu lawngah an theih. Kalvari tlang i Pathian thindam cangmi kha dawh chimtu kan nei lo le ṭhak ceumau lo kham na si la. Kan ṭha ceumau kho lo. Cucaah hi tluk a rak ṭha tuk ko mi, sunglawi tuk mi, ee a ve thawng khamh kan sinak vialte kan sungh cuahmah lai ding a pam tuk. Tutan ah keimah hrimhrim nih nanmah nan palh ka ti lo. Keimah hrim nih sau tuk ka palh i zumh palh i Khrihfa ṭha ka si chung vialte Bible ka rel huam lo. Thla zong ka cam huam lo. Mi hmuh hlan ah ka ṭha, mi hmuh lo ah phunphun ka ruat ve ko. Nan si cio ko la. Atu ah hi Pathian thindamnak ka van theih ka i lawmh khawh ning le ka hna ngam ning le ee Pathian thinlung put ka kawl le Bible ka rel chin lengmang cu. Hi tuk a ka dawtu Bawipa maw si ka ti ciammam lo. A fapa Jesuh hna cu ziah Rom ralkap nan thah rua ka timi vialte ka he tlaknak thindamnak dingah dah an rak thah ee. A thisen vialte a luang ti. A ṭha chin lengmang le lawmhnak in ka khat le i lawm ve ti zong hau lo. Kan theihmi thawngṭha nih a kan lawmhter. Bawipa min thangṭha ko seh. Kha hihi kha an san dih cang. Hi cu nawl ka ngai bak le maw? Caan cu ka upat bak ko lai. Na ti ning te ka zulh lai. Cucaah Pathian bia tam deuh theih nan duh le vik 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 ti kan thawk hna la le Pathian bia tam deuh ngai la maw? Kha Pathian thindamnak cu thisen ah a si. Khrihfa hla cauk number paruk ai van kau zau te ko Khrihfa hla cauk cu lawng cu donghnak ka rel la. Cu dih cun hla kan sa lai i hla ah hin si ka fapa Sailo phuahmi te ka chiah ta mi um le tumtu le vei kha re din nan rak um la maw? Thlacam na kau kho ma? Number paruk cang ti nak man re thaw thangpi in. Sualnak chungin kannih tlanh Sualnak chungin kannih tlanh awkah Jesuh a thi kha a luan. Jesuh thisen an luanter. Pathian lunglawmnak Pathian thindarnak caah Bawipa min thangṭha ko seh. Amah thiannak le Za cang kha ka duhmi tling cang. Ka fapa Sailo hi kum hra tang an si lio Pathian bia hi he ka rawnh ceumau hna le Jesuh thisen nih zeidah a tuah ka ti le Pathian thin-damter a theih khawh cu. Sailo hla phuahmi pawl khi zoh hmanh u. Tuah usih, kal usih ti hi um tuk la lo. Theih herhmi lawngte Pathian ve le vei ti la le zoh khi. Zoh hmanh sualnak kalpi tu luru tlang lam nan hruai ka Bawipa tha awk ah kalpi mi tu fa awn au lo te na tuar. A sen ka ṭialmi ka van rel u nan dihlak in. Pathian thin-damter dingah a va ṭha ve. Cucu Pathian lungput a si. Khi ka khan a dam cang, a dam cang dah kaw ti kha Pastor Evangelist nih chimh ding rian Bawipa nih a kan fial. Kha kan zapi kan ding lai hi hla kan sa lai i donghnak hi tin thla har thla thla cam lai i tin thla donghnak khar na tuah. Eh, hi hla kan sak dih ah kan senior pastor thlacam thluachuah peknak kan caan kan donghter lai. Thaizan ah kan pe ṭhan te hna lai. Hlah tumtu le hruaitu kha kan bawm u. Nan sak tawnmi si ko hihi. Thank you. Nangmah bia kan ngaihnak kan theihnak ah hramthawk i a dongh tiang lam na kan hruai caah hmasa bik te na cung kan i lawm tuk hringhran. Tuzan caan ah hin na fapa nih na fialmi rian zumhawk tlak tein a tuah cang i minung lei kan tuah khawhmi cu ka vial kha a si. A tangmi nangmah kut thiang cungah kan chan. Kan theihmi kan ngeihmi vialte hi Bawipa nangmah tu pumpak cio kan nunnak in rian ṭuan ṭhan law thazaang thar kan pe ṭhan law thlen a herhmi vialte kan thlenpiak ṭhan law nangmah hrimhrim nih tuzan na bia kan theihmi na hla kan theihmi vialte kan nunnak sersiam law thawng cawnpiak hram ko tiah zaangfah kan ko. Na fanu le na fapa le na nunnak nangmah kut thiang chung kan in pek ṭhan. Kan program vialte nangmah kut thiang chung kan in chanh ṭhan. Fanu fapa hna nunnak dihlak zong nangmah kut thiang chung kan in pek ṭhan. Na kan dawt caah kan i lawm tuk hringhran. Jesuh min khat lawng bochan lunglawm tein thla kan cam kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian. Amen. Ah, nan dihlak bak thlau law thaizang kan i tong ṭhan hna lai.